Chammar ha Marivonig. Chammar ha Marivonig a oa tec'hel ur gomanant e Sant-Serv, etre Bompe. Setu bremañ eo mat tout an traoù ganto. 30 devezh àr douar labour en hent, 16 bioc'h laezh, teir gazekennad ha teir gwiz leun. Setu bremañ emañ an traoù, me ur sousi vras en hent. Dimezet e oa oan ur pennad a oa hag en doa krouadur venadeuil. Ah, setu un dra e oa e chagrin anezho un tamm bihan kwa. Ur mevel bras en ogn, Herve oa e anv, setu hen mat an traoù gant an dro. Setu ben un devezh eo an taol, Marivonig a lavaras da Chammar a Mosse, oh, setu just ha ma 'mijemp goulennet digant Chammar a oa ur paotr bihan dimp. Oh, lâr Chammar, biskoazh kement-all ya. Ok, ez ket da soñjal e traoù Mosse 'lato. Ah, mod all me n'on ket penaos zo graet. Bet on evel medisined ha me oar un tamm da dout. Chammar ne oa null. Ar chotorell na bet tapet pa oa yaouank. Setu bremañ neuze ale bon. Bon, Chammar a lavaras da da Herve da c'houlenn eh da c'houlenn digant Herve evel-just. Me 'm eus un dra drol da c'houlenn diganez amañ Herve. Ah, petra din-me ma te ma te rento servij dimp. Ah, ma c'hellan ober, me ran c'houlennan ket gwelloc'h kwa. Setu-eñ a goulenn digant Herve ober ur paotr bihan. Oh! Ah, e c'houlennez a-walc'h dra diganin, memestra. Hag e rez, ya, ma, ba, añfin, ma vez ur paotr bihan, eh ben, e vezo gwellañ kazeg zo 'ba ar c'hraou-kezeg a vo dit. Ha ma vez ur baotrez vihan, eh ben, e vezo gwellañ bioc'h zo 'ba ar c'hraou-saout. On n'on ket dir n'eus forzh penaos me zo marv jeu a Herve. Setu evel-just an amzer a base tav, al labourioù a veze graet ha tout. Bremañ an tav, en devezh ma bred ur mintin oan savet tout d'ober al labour mintin, 'ba ma chambr eo da werzhañ an torr am moc'h bihan, da varc'had Landivicho. Setu evel-just ambarket an traoù partiet da Landivicho ha neuze Marivonig hag Herve a oa chomet da echuiñ al labour mintin. Ha bon neuze la Marivonig 'benn ar fin da Herve. Bet ma, ma kerez ra jeu eo, oh non da dir, la Herve n'eo ket posupl. Bon, allez, deomp neuze. Setu-eñ ha da benn aber kolo. Tapañ oa al golo, dont d'ar c'hraou-saout, fich anezhi lost ar c'hraou, ha daet da Varivonig evel-just kwa. Hag oa, setu benn da penn da oh, kement emañ mont, ma te gwenn reiñ lambal dezhi c'hoazh. Setu benn da penn da c'houde evel-just ha Marivonig komañset da refuz kafe. Ah, ma te e krog neuze da chom Setu evel-just an amzer base tav, traoù a-nevez gant Marivonig. Setu an amzer base, base, base. A-benn un devezh an tav on etre bev lein hag i lavare oh, me zo barbouilhet un tamm bihan n'on ket mat. Ah, ma te neuze la chamar eo deuet an termen. Oh, ah ben neuze gwelet emañ da glevet an amig, an amigez neuze. Da poent-se an amigez oa, oa e chom e taole. Setu oa staget al loen lierañ d'ar wetur ha da daole da gael an amigez. Setu oa enervet chambr e tont hag e vont amañ a re al labour. Setu evel-just a-benn ar fin an taol oa engavet. Ha neuze chom ar penaos a o me gav din e poent oa di oa poent da erruout parce que avañs a ra buan al labour. Setu dav hag hi neuze demp d'an ti neuze setu partiet d'an ti. Oh là, ça commence al labour ha ganet ur paotr bihan. Oh, chom a oa lâret ur paotr bihan zo bet. Setu oa bet preset da vont da lavaret da Herve oa bet ur paotr bihan. O n'on ket dir Herve, ur paotr bihan zo bet. Ah, mat eo neuze, Herve. Setu da c'houde eñ d'un ti d'ar evel-just da welet penaos oa jeu. Omp mar d'an douar an amegez. Me gav din ez eus un all, daou, n'eo ket posupl ken. Eo ur baotrez vihan an taol-mañ. Setu eñ ken lorc'h adarre, ha dav da lavaret da Herve adarre, ur baotrez vihan zo bet bremañ, bremañ ez eus daou. On on det dir, a me zo mab a jeu an taol-mañ, hag a zo. Setu dav, hag eñ deuet en-dro adarre. Mar d'an douar n'eo ket tout, ma zaon eus tri. Oh, an amañ zo oa pegement mestra ken. Tri? Ya, ya, tri zo. Setu an tav hag eñ a lâras da Herve adarre, oh non de dir Herve, n'eo ket tout, bot. Un all zo bet, tri a zo, oh la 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 la, lavaras Herve, an dra n'eo ket fall. Me 'm eus graet afer vat an taol-mañ. Ah ya, ya, mar d'an douar, un dra 'm eus da lavaret dit, lavaras Herve, sata e chom Ma 'mije ket bet riklet diwar ar bern korsaout, oa bet tout an atant din. Voilà.